Hello, hello, November ni 30 zinglei thungchimnak kan tong ṭhan hna. Tuzing ah kan ruah ṭhan dingmi he Chinland Council nih kahdohnak kalpi cuahmah timi cun Rakhine ram ah thil a cangmi AA pawl thi zat, Falam khuachung thil a cangmi kan theih khawh tawk siseh, cun thawngpang dangdang chim awk a ṭhami tete kha kan van phuang ṭhan lai i thawngpang chung kan luh hlan ah kan YouTube channel hi subscribe rak kan bawm ṭhan u law, like, share rak kan bawm ṭhan u. Nan hawi le kawm nih thawngpang tampi theih an duh ve. YouTube chung kan chiahmi hi zei lai nan Facebook tete ah share ve u law nan hawi le kawm nih rak hmu ve hna seh. Nifatin thawngpang dik le thawngpang thawngpang tete thei peng a duhmi an um ve. Sinain theihnak thawngpang theih a duh ko nain khoika in dah thawngpang ka lak lai i zeitindah ka theih lai, khoika in dah Laiholh tein thawngpang chimmi a um timi a thei lomi tampi an um caah zawnruahnak he nan cung kan tuah bantuk nanmah zong nih nan hawikom nan theih khawh ve nak ding caah kan YouTube channel he nan Facebook ah share u law like le share rak kan bawm ṭhan u timi kha hmasa bia chim ka van duh. Asicun thawngpang chung kan lut lai i hmasa bik ah a dang ka van chim hlan ah Chinland Council ralkap nih zahan zan zanlei in chunzor kahdohnak cu um ko, asinain zan zan zanlei in zankhuadei kahdohnak an kalpi ṭhan i atu tiang ah khan kahdohnak a dai lo. An hmun belte chim awk ṭha lo i Laitlang hmunhmun khat ah Chinland Council nih fak ngai nge tu hi SSC ralhrang hmai an nor hna i an nam cuahmah lio hna a si i an kah cuahmah hna lio a si. Kan pasal ṭha hna hmai an fong chinchin. Mipi amah lawng ral doter loin kanmah zong nih cunglei he cunglei ka ti ti ka ti duhnak cu Olan chung siseh Karong siseh kan tuah khomi cu tuah hna usih law bawm cio hna usih ral dopi hna usih chawva in siseh ei le din siseh a dangdang motor bawmnak motor in siseh a dangdang in thazaang kan ngeimi le fimthiamnak kan ngeimi le chawlva kan ngeimi in ral dopi ve hna usih law bawm hna usih dirkam hna usih meithal kuan tam tuk an her timi zong kha chimchih ka van duh i culawng si lo i mipi tangka thawmi zong meithal kuan cawknak si ahcun meithal kuan cawknak ah phan selaw meithal cawknak si meithal cawknak siseh bom cawknak drone cawknak jet fight sorry vanlawng kahnak jet fighter kahnak siseh thil dangdang kan pasal ṭha nih an hermi he pehtlai i mipi nih tangka an thawmi kha amah le hmun cio ah lut sehlaw amah le hmun cio ah kal seh timi zong kha chimchih ka van duh i kan pasal ṭha hna tu hin thi le thi nu le nun ti bak in ram le miphun caah biatak biatak tein hmai an nor cuahmah lio a si i hmai an kal cuahmah lio a si caah zahan zan i tu tiang kahdohnak pehzulh a si. A dai hrimhrim lo kan pasal ṭha hna caah a har tuk hringhran. Thlacam bawm hna usih law kan ti khawh tawk tein dirkam cio hna usih law raldopi hna usih timi kha hmasa bia chim ka van duh i asicun Rakhan ram lei ah zeiruang dah AA kong na chim ti ahcun AA cu Chinram chungah atu lio ah Chin mipi buainak kan sertu le Chinram chuah hnahnokmi an si caah khan nifatin in an kong hi langh awk ṭhami cu langhter peng ve ka duh caah ka van chimmi si i cheukhat AA supporter nih cun an ka fuat men lai, asinain a dikmi si ko caah khan ka van chim lai i November 28 ah khan Jet fighter pahnih nih AA pawl umnak hmun nga hrawng ah bomb a thlak i bomb a thlakmi kha cu hlan a thlakmi bantuk si lo pong zakhat pong thongkhat cu hlan cu pong 250 silole pong 500 khi a thlak tawn. Asinain tutan cu pong thongkhat a ritmi bomb a thlak caah jet fighter pahnih bak nih bomb a thlak caah AA lei in 251 nunnak 231 nunnak a liam i 107 hliam an tuar. Rakhan ram ah Mando Rakhan ram Mando state ah AA jet fighter pahnih in Myo Hlan i bomb thlak hna caah 231 nunnak a liam i 107 hliam an tuar tiin Arakan Times le Voice of Arakan Times VOA nih mipi sinah official tein thawngthanhnak a tuah i tuzing ah a chim. Le a ṭialmi kha tuzing ah ṭialmi si i thil a caan kha cu November 28 ah a cangmi si. Asinain November 28 ah khan bomb a thlak kong cu an rak ṭial ko nain thi le hliam kong kha amah le kam i confirm an tuah kho lo caah tuzing lawng confirm an tuah i AA lei in 231 bomb thlaknak nunnak a liam i 107 hliamtuar an si tiah Voice of Arakan Times le Voice of Arakan Arakan Times nih an ṭial timi kha mipi sinah tuzan ka vun langhter khawhmi si sehlaw asiahcun Falam dirhmun te zeidah law tiah cun Falam dirhmun zong hi tu ah SAC ralhrang pawl nih bunker le ṭongnil ṭongnil in an ven dih caah drone dupo an hmang kho ti lo. AA le Brotherhood pawl nih cun tanglei in zakatila bunker pawl an baumi kha SAC ralhrang nih an kham ṭhan peng le SAC ralhrang pawl nih bunker an kham caan ah khan atu pengtlang hriamtlai AB le AB pawl nih zakatila an kaan hai i a langmi cu tenglak tenglak an rak kap peng ko hna. AB pawl nih le Falam an dirhmun cu atu ah SAC ralhrang pawl zong ei leng an chuak kho lo tikhan a chung an er tap 268 takong pia khan er hmun thum hrawng ah hmun thum li ah na then tiah thawngpang kan thei. Cun SAC ralhrang nih Falam khua chungah an sung ciami pawl Brotherhood le AA nih an lak cangmi sakhan pawl kha chu ṭhan ding le lak ṭhan ding timhtuahnak an ngei i an i zuam cuahmah lio si ti zong thawngpang kan thei i Falam kahdohnak cu atu he an kap hning karlak ah tluk in tanglei in cu a linsa lem lo. Asinain vanlawng nih cu pehzul in bomb a thlak ko hna i atu 268 Tukawngpi khi vanlawng nih helicopter nih a venpiak hna i tahchunhnak ah AA le Brotherhood an va nam hna i fak deuh an va kah hna caan ah thlanglei Naypyidaw lei ah report an pek i vanlawng direct in rak kai i vanlawng in bomb a thlak colh hna timi kha Falam kong he pehtlai in thawngpang kan theih khawhmi si le zei pipa cu hmai an kar rih lo, hmai an fong rih lo. Nai sakhan a lak ciami ka cu an kut ah um ko rih tiah thawngpang kan thei i SAC ralhrang nih nam ṭhan le lak ṭhan caan a tim. Inn belte cu zeimawzat cu a kang ve a rawk ve cang timi kha Falam kong he pehtlai in thawngpang ka theih khawh tuk siselaw Mindat lei hin zan zan ah ka chawn ko hna nain Mindat lei hin cu tanglei Karong lei hin cu Falam dirhmun bantuk kha si ve ko. Cunglei vanlawng tu nih hin kahdohnak hin fak ngai a tuah timi kha thawngpang ka thei khomi le mipi sinah ka chim khomi siselaw atu Chinram chung kahdohnak umnak he chaklei Chinram ka ti duhnak Falam, Mindat, cun Chinland Council nih operation an tuahnak hmunhma pawl ah khin kahdohnak fak ngai a kal cuahmah lio a si ko. Mindat ca siseh, Falam ca siseh, cun Chinland Council nih operation kalpi nak hmun ca dihlak mipi nih thlacam bawm hna usih law kan umnak cio i ra ṭang ve hna usih, ra dopi ve hna usih timi zong kha tuzing ah ka van chim chih duhmi a si i mipi kan thazaang dar awk si hrimhrim lo, kan thazaang a zor awk si hrimhrim lo. Kan pasal ṭha hna nih an si khawh tawk tein Chinland Council ralkap nih hmai an nawr cuahmah lio a si, an zuam cuahmah lio a si. Social tu si loin hnulei tu ah back up tu le a dirkamtu si zuam cio hna usih timi ka chim ka van duh. Cun kan YouTube channel hi share tampi ra tuah u law nan hawikom nih thawngpang tete update kan tuah khomi ra thei ve hna selaw ra hngal ve hna seh timi kha chim ka van duh i mah lawng si loin nizan ah Matupi Brigade 1 le Brigade 2 karlak ah tonbiaruahnak an ngeimi kong he pehtlai in point nga mipi sin ah langhter ka duhmi cu point khatnak ah remdaihnak kong he pehtlai in lungrual tein kan um cang lai timi an lungtling i point hnihnak ah mipi bikhiahnak kan cohlan cang la. Matupi kong he pehtlai mipi mipi nawlngeihnak, mipi nih right an hman cang lai i mipi nawlngeihnak kan cohlan cang, mipi nih kan tuah lai kan tuah lai lo timi an chim ahcun kan cohlan cang lai timi pawl kha lungtlinak an ngei ṭhan i kam hnih karlak ah cu hlan bantuk in kahdohnak um ti loin lungtlinak an ngei. Cun one budget, one bucket, one army, one budget, one command in kan kal cang lai timi zong kha kam hning karlak ah lungtlinak an ngei i cun social media ah kam hning karlak he pehtlai in i mawhchiatnak le i thangchiatnak langhter ti loin lungtlinnak an ngei. Asinain mah hi Brigade One hi Kalay Brotherhood le AA le an si caah mah bia hin zumh awk a tlak taktak hna maw timi hi chim awk ṭha lo. AA thluak zong a si. A voi thumnak tawn an ngei ṭhan lai i a voi thumnak an lungtlin ahcun Mizoram a ummi Matupi mipi zakhat leng ramchung ah lut ṭhan ding in tuaktannak le khuakhannak an ngei. Mah kong he pehtlai in AA thluk hna si sual ah cu keimah ka hmuh ning si. AA thluk hna si sual ahcun vote lak duh ah le Chinram chungah zeikatila Chinland Council siseh Brotherhood siseh cozah thar Brotherhood in an ser khawhnak ding ahcun mipi vote tampi an herh bantukin tutan an i timmi hi mipi vote duh ruang hna i an cohlanmi hna si khomi si caah Matupi lei Brigade 2 lei hruaitu hna si siseh cun a dangdang lei zong fimkhur tein um hi a ṭha. Mipi a chung an luh cang hnu ahcun innka hren sual ahcun AA control nak tang um sual ahcun mipi harnak an tuar khomi si caah zei si poah ah zei poah hin fimkhur tein tuah khawh zuam hna usih law timi kha chimchih ka duh. Keimah ruahnak ka van chim le ka hmuhmi si caah khan bia zeikatila bia bia ṭhalo le in le zeikatila a chiatnak len cu rak ka lak piak hlang law keimah ka hmuhmi ka hmuhning te kha ka van chimchihmi a si timi kha tuzing ah chim ka van duh. Lai tuzing kan thawngpang nan sinah ka chim khomi a tawinak tete in ka chim khomi cu mah vial siseh law kan YouTube channel subscribe, like, share kha rak kan philh piak hlah u. Nan hawikom nih thawngpang tampi rak thei ve hna seh, share tampi rak kan tuah piak timi kha ka van nawl chih duh hna. Nan cungah.